Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Kita berjumpa kembali dalam online lecture. Kita meneruskan lecture kita 2.0 iaitu Design a Solution. Baik, sebelum itu pastikan anda melayari saya punya channel Mustangkak. Di dalam channel saya terdapat banyak kita punya kuliah dan tutorial secara online. Pastikan anda melihat channel-channel saya. Video-video saya telah upload di dalam saya punya channel semuanya. Baik, tanpa melengahkan masa, kita meneruskan apa yang perlu kita belajar pada minggu ini. Pada minggu ini. Pada minggu ini kita akan belajar iaitu design a solution. Design a solution. Describe algorithm dan explain each of structured control structure. Jadi dalam video ini nanti saya akan menerangkan tentang apakah algoritma. Apakah algoritma. Baik. Kita teruskan kita punya pengajaran pada hari ini iaitu design a solution. Dalam design a solution, saya akan terangkan tentang algoritma dan control structure. Baik. Apakah algoritma? Algoritma ialah salah satu langkah demi langkah untuk menyelesaikan masalah, iaitu step by step to solve a problem. This is algorithm. Di dalam algoritma kita ada dua, iaitu pseudocode dengan flowchart. Jadi minggu lepas kita dah belajar serba sedikit tentang pseudocode dengan flowchart. Tapi hari ini kita akan belajar bagaimana untuk menyelesaikan masalah ataupun transform dari problem analisis kepada pseudocode. Jadi pseudocode ini daripada problem statement iaitu masalah, kemudian kita transform pergi kepada problem analisis dan seterusnya kita kepada pseudocode. Baik, contoh soalan yang pertama, calculate the area of circle. Calculate the area of circle, kita kena buat problem analisis iaitu input dia radius, prosesnya calculate area of circle dan output dia ialah area. Ini adalah salah satu cara bagaimana untuk kita menentukan dari problem statement ini pergi kepada pseudocode. Jadi kita dah tahu cara untuk membuat input, process and output. Jadi kita teruskan, kita akan membuat pseudocode. Jadi bermula dengan input, perkataan input ini kita akan tukarkan di dalam pseudocode iaitu enter. Dan pastikan di dalam pseudocode mesti ada start dengan stop. Start dengan stop. Kalau kita bermula dengan begin dan berakhir dengan end. Jadi kita bermula start dengan stop. Yang paling mudah lah. Jadi input dia akan tukar kepada enter. Enter what? Enter radius. Jadi kita dah dalam input kita ada radius, kita ambil balik enter radius. Enter radius. Proses calculate area of circle. Jadi prosesnya di dalam problem analisis kita cuma tulis calculate area of circle. Kita tidak menulis formula ataupun cara untuk kita membuat pengiraan. Di dalam pseudocode, prosesnya kita tukarkan dari calculate area of circle dari semi formal language kepada ayat matematik. Jadi area equal 3.14 iaitu apa nama? Untuk mendapatkan area, jadi pi j, pi 3.14, pi darab dengan radius. Baik, di dalam pseudocode radius kita ada power of 2, power of 2, dan pastikan power of 2 ini tuliskan radius
darab dengan radius. Jangan gunakan power of 2. Jadi itu paling baik lah. Paling baik. Kemudian kita ada output. Output kita akan tukar menjadi output juga. Ataupun selain daripada output, kita boleh tukar menjadi display. Ataupun print. Ataupun print. Jadi output dia apa? Output ialah area. Jadi kita teruskan. Ini ialah sudut yang kita telah transform dari problem analyze kepada sudut. Jadi start, enter radius, area equal pi darab radius per radius. Power of 2. Power of 2 ni kalau boleh darab dengan radius lagi sekali. Dan output area stop. Okey. Kita tengok contoh nombor 2. Find the sum of 3 numbers input by user. This is problem statement. Input number 1, number 2 and number 3. And process calculate the sum of 3 numbers. And output is sum. This is how to transform from problem analysis to pseudocode. Input, enter number 1, number 2, number 3. Don't be forget, start and stop. First, you must write the pseudocode. After you write start and stop, you must put the input first, enter number 1, number 2 and number 3. And the process is sum equal number 1 plus number 2 plus number 3. Output display sum. Alright, this is for examples for the code. How to write a start and stop. This is indent, same line, same line. Start and stop is same line, and then enter, sum and display is the same line. This is how to write the indent of pseudocode. Okay, now we will be continue to flowchart. Flowchart is set of standard shape box that are connected by flow line and to represent algorithm. Jadi flowchart ini cara bagaimana untuk kita membuat daripada problem analyze kepada flowchart. Flowchart ini ialah dari bentuk-bentuk yang telah ditetapkan. Alright, this is for example shape for the flowchart. You must remember the function of the shape. Number 1, symbol number 1 is oval, terminal symbol. This terminal symbol indicate the beginning and end point of algorithm. And shape number 2 is rectangles. Rectangle is a process symbol. Show the operate that input, output or selection. And then this is input output symbol. This is parallelogram. Anda pun telah tahu semester 1 untuk input dan output bentuk dia adalah parallelogram. Dan untuk storage bentuk dia adalah silinder. Untuk print out inilah bentuk untuk print out. Dan untuk symbol selection ialah diamond. Symbol selection adalah diamond. Okay, paling penting sekali di dalam flowchart is very important arrows. Arrow very important. Jika anda tak melukiskan anak panah, maka ia satu kesalahan yang amat besar. Anak panah itu amat penting dalam menentukan kita punya flowchart, iaitu flow line. Jika kita tidak melukiskan simbol arrow, maka kita tidak dapat tahu bermulanya dari mana dan berakhirnya di mana. Okay, next kita pergi kepada off page connected. Ini ialah jika kita tak cukup melukis dalam satu muka surat, kita boleh sambung kita punya flowchart ke muka surat yang lain. Jadi ini salah cara connected dia. Dan satu lagi ialah connected by a same page. Ini ialah muka surat yang sama, kita menggunakan bulatan saja untuk kita menentukan sambungan flowchart tersebut. Okay, this is for example flowchart. This is for sequence. Sequence from begin to end. This is sequence. And this is a selection.
Selection must be have a diamond shape. Then this is a repetition. Repetition have a diamond shape, same for selection, but the arrow for repetition must be a looping. Must be looping. This is a difference between selection and repetition. Walaupun dia sama diamond, tetapi kita lihat pada arrow itu tidak sama. Kalau selection dia terus kepada end, tetapi kalau dia repetition dia akan balik semula ke atas. Balik semula ke atas. Ni bagi contohlah, balik semula naik atas ni. Ni bagi selection. Okey. Baik. Kita teruskan bagaimana untuk kita menulis flowchart daripada problem analyze. Soalan yang sama. Calculate the area of circles. Input dia adalah radius, prosesnya adalah calculate area of circle, and output dia adalah area of circle. Alright, this convert from problem analyze to flowchart. Input must be remember start, stop. Jangan lupa perkataan start and stop jangan lupa. Itu memang paling awal dan berakhir. Dan input, bentuk input adalah parallelogram. Input radius, proses ialah bentuk dia adalah rectangle. Proses adalah bentuk rectangle. Dan output bentuk parallelogram. Okey, ini adalah contoh bagaimana untuk kita melukis flowchart. Jadi daripada soalan problem statement, calculate area of circles, maka jawapan untuk kita membuat flowchart adalah macam inilah. Okey. Okay, example number 2, find the sum 3 numbers input by user. User yang akan masukkan 3 nombor. Jadi input kita ialah number 1, number 2 and number 3. Process calculate the sum of 3 numbers dan output dia adalah sum. This is for example flowchart. Start, input number 1, number 2 and number 3. Must be remember the shape. Jangan lupa kita punya bentuk-bentuk yang disyaratkan dalam flowchart. Bentuk-bentuk ini standard. Bentuk ini standard. Jangan anda membuat bentuk-bentuk selain daripada bentuk yang dibenarkan. Jadi dia telah kita membuat ketentuan bentuk itu sendiri. Okey. Perlu diingat how to implement idea from problem statement. Anda sila jawab soalan ini. Why design solution have two method way? What the word in algorithm to know input and output, and what the shape in flowchart to know the next. Sila jawab soalan ini dan jawapan anda sila send pada saya melalui Telegram.